financuar ka Fondi i Bashkimit Evropian në vlerë mbi 4 milion euro, gjithashtu me kofinancim nga shteti 990.000 euro, është për rëndësi të jashtëzakonshme shoqërore për qytetarët e Kumanovës. Përmirësohet kaptazhi i urave fekale me ndërtimin dhe rehabilitimin e rreth 26 kilometrash të sistemit të kanalizimit, zvogëlohet rreziku nga terrjet e urave të zeza dhe përmirësohet standardi ekologjik dhe atë shëndetësor të komunës. Ova investicija financirana su sredstvата na Европската унија во износ од над 4 милиони евра е исклучително обштествена важност за граѓаните на општина Куманово. Ке се подобри зафаќањето на фекалните води со изградба и обнова на приближно 26 километри канализациона мрежа. Ке се намали опасноста од излевање на отпадните води, како и ке се подобрат еколошките и здравствените стандарди во општината. Me realizimin e këtij projekti, Tërmari Publike Komunale i Sjellës po përmirëson trajtimin e urave të zeza në komunën e Kumanovës. Gjatë realizimit të këtij projekti, kishte bashkëpunim në mes të Ministrisë së Mjedisit Jetësor dhe Hapësiror, Komunës së Kumanovës, Ndërmarrjes Publike Komunale, si dhe kontraktorit dhe vikirësit të projektit. Со реализација на овој проект се подобрува работењето на јавното комунално предпријатие Водовод и се зголемува ефикасноста на пречистителната станица во општина Куманово. Во текот на реализација на проектот, соработката помеѓу Министерството за животна средина и просторно планирање, општина Куманово, јавното комунално предпријатие како и изведувачот и надзорот на проектот беше на исклучително високо ниво, што придонесе за ефикасно и навремено завршување на самиот проект. Në fund, dëshiroj të falenderoj delegacionin e Bashkimit Evropian në Republikën e Maqedonisë për angazhimin e tij gjithëpërfshirës në lidhje me sigurimin e burimeve të nevojshme financiare si dhe realizimin e përgjithshëm të këtij projekti. Njëherë shpreh falënderim edhe Ministrisë së Financave si organ përgjegjës, si dhe kompaninë kontraktuese Žikol. Ju falenderoj për mënyrën. На крај би сакал да упатам голема благодарност до делегацијата на Европската унија во Република Македонија за целокупната нејзина ангажираност во поглед на обезбедување на потребните финансиски средства, како и во целокупната реализација на овој проект. Воедно изразувам благодарност и до Министерството за финансии, како